Khai le worship nuam i sa hia? Nakpi tak lungdam ei, Pasian in thupha hong pia mate. Kei bang pastor ka sepna ka ciapteh pen worship nuam le hun zat zong nuam pong hi ei. Na ci vua. Bang hang hiam cih leh worship khawng nop loh zong hun kizang thei mel lo hi ei. Tua khat om sa hi zong tuni takin ah Pasian in thupha hong pia mate, tuni lasakte bang Topa'n ninphual pen hong lamto, Pasian hoihna hong musak a, tuni takin ah Pasian min tawh mate hunte zang theihna hun in pha hong gelsak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni in ah khangno hun, ZCC Columbus a hun ka zat theih manin nuam ing. Hun hong gelsak tuni mate siate, khangnote, khangno makaite, tuni mimal kim le pawlpi tungah nakpi tak lungdam kong ko hi. Sia Paupi in ah, Sialpi bel leng nai nawn kei cih mah, kei zong inntek dan mah in ah Columbus pen ka inntekna penpen state dang khempeuh sang. Tulaitak ka pawlpi bangsa ka inntekna zawkna hi ve. Pawlpi khawng a bel sia i sep pong hang a, a sia sem dan khat bek hi in, khat veivei i lungsim khawng pen inntek theihna mel loh khat om ahi ve. Bang hang hiam cih leh US pen i tun teh mi in ah i tun cilna nuam a cih pen lamdang ka sak, i tun cilna dian i om tualna sa mun khat ah pen i lungsim tual bial thei zaw e. Mun dang i paipai ha zong nuamta kei leh i tun cilna lam mah i lungsim ah om zaw e maw. Tua hi ciang a nakpi takin nuamsa ing, worship zong nuamsa ing. Columbus ah pen worship nuamsa ka hi vei teng a maw. In ah worship sungah Pasian in mate tunin i kha thate hong nosuahsak, mate hong thaksuaksak, thang dim kik zel, i phatna biakpiakna sungah tua hi men nakpi takin ah kei bang tunin ah tha ngah mahmah ing. Columbus ah pen ka cihsa mah bangin ah worship nuam, kikhop ciang mate thu le la zong nuam in ah, tunin ah Pasian in thupha hong pia, in ah khangnote zong mate natna satna nuai ah no bang ci ni, ko i nipi kikhawm zah bangsa tam zaw lai na hi ve vua. In ah nakpi takin ah Pasian in thupha hong pia, Pasian pen, Pasian a lunggulhna munah zong biakpiakna nuam zaw deuh. In ah biakpiakna pen nipi tan a kikhop zong khat veivei teh, kikhop nipi ni napi na hi zong a nop ding zah in ah mate tua dan nuam zo lo. Ahi zongin ah tunin ah mite in Pasian lunggulh, ken bangbang ci thei ka hiam cih leh, mi in pawlpi kilunggulh nawn lo hi tu hun teh, Pasian bek a kilunggulh hi lel. Mi khawng, kei bang pawlpi sungah Indiana ci zel, mi khawng bang hang a kikhawm lo ahih kei leh zu ne ne i cih pen a taktak ciang a, a Pasian a lunggulh lo hi lo ahi ve. A kikhelsak zo ding ei pen etteh huai a nungta zo nai lo hi ci a, mi a kikhel zo lo na hi zaw ahi ve. Tun kei bang ka muh ciang Indiana bang pen ken pawlpi cih khawng base nawn lo in ah, mi hong pai ding, thu ngai lel ding. Tua thu ngaihna sungah hong pai peuh leh mate, mi in ah tunin ah en pawl tawh i kideidan dan hang, mi in pawl deidan nawn lo lel, Pasian thu kilunggulh ahih ciang tua khat sungah mite kha le Pasian a kizop ding a nopsakna ngah ding, tua pen nakpi takin ah thupi sang. Tua hi ciang tuni tak khangno hun in ah, ka gen nop in ah, tulaitak i khangno nuntakna le pawlpi sungah i kipiakkhiatna zong nakpi tak thupi. Tulaitak khangno i cih pen US i tun ciangin ah bang om hiam cih leh, i khangnona khat pen inn lam na bang lo ahih ciang a, inn lamah i khangno lai i nopsakna pen US ah a nungtaten nop a sak kei hang a, amau i nopsakna a tuam dang khat na hi ahih ciangin ah, khangno laitakin ah, tulaitakin ah nakpi takin ah a thupi mahmah. Te ko sia ta dingin ah khangnote zong a target, ka target pi uh hi napi in a khangnote tawh kithuah theih nadingah tunin ah hun zong thupi. Tua ciang khangnote zong siat nading pen hun piak kul lo ve. A yang hoih nading pen hun piak kul a, hih cihtaka kisin, cihtak kisin kul leuleu. Mihing khat hoih nading kum 10 i sin zah siat nading minute 1 kisin lo ahi ve. Tulaitakin ah hih US ah kei bang ngaihsunsun ka hi ve. Zopau a thu ngen leng khat veivei te khangnote in siapan bang a ci a le ci a, inn khawng panute na dong kik thei e. Tua hi ciang ka ngaihsutna, ei Zopau khiatna khawng tawh thu i gente tulai khangnote in tel nawn lo. A Mangpau ci ni ci leng la, nupi papite in la tel lo ahih ciang siata lam dip a thungen bang khat veivei te buaihuai kei ta e. Tua hi ciangah mailamah i khangnote sungah bang, tun kei bang pawlkhatte in ah Kawlpau thupi hi, Kawlpau tawh worship Kawl hih ding hi ci. Kei bang hih khangnote Kawlpau theih ding thupi, worship hih theih ding thupi, a thupi zaw bang om hiam cih leh, Mangpau mah tawh worship ahi zong Pasian thu pen tu zawh kum 2 kum 3 ah pawlpi sungah kisam ta ding hi ci mu ka hi ve. Bang hang hiam cih leh ei kham pana i paipih i tate in bel i i ngen nopna ciang thei. Hih pan a khangten pen thei nawn lo ahih cianga tatdan khat le sermon dan khat zong tampi haksa sa ing kei bang maw. Tua ahih manin ah khangnote tungah tuni takin ah i khangno laitak ci ni, i thulu ah i khangno laitak pen na i hih zawh ding. Kei bang ka sangkaina 2001 pan 2007 saklam a sangkaina nung 2008 ka ciah ciangin ah ka assignment bawl, ka BTS ka kah lai ka assignment bawl khat ka et pen tun hih kik ni leng ka khuak in zo nawn lo. Bang hanga hihte hih thei ka hiam cih tua le tu kikal pen ka lungsim tampi na bei ta hi. Tua ciang tu laitak khangnote sungah thupi ka sak pen lai ahi zong tun kei bang ka pawlpi sua ci den kei khangnote tan 10 hong high school hong mante bang ci hiam cih leh vision nei loin company hong sem ko lamte bang. Bang hang hiam cih leh a major lak ding, a subject lak ding, a college a kah uh cianga koici banga enrollment ngah ding, koici banga scholarship ahih kei leh financial aid ngah ding cih pen amau la kan lo, la thei lo. Ahih cianga high school a mante a tua ciang tawh bang ci dih a, a nuntakna uh thupi kisa ziau ta lel ahi ve amau. A yang ken bang ci ka hiam cih US a pen lai pen a theihsa kisuak lo, i theih loh mah a sin ding ih cianga tua i theih lohna mah hanciam ah a sinte pen mi thupi hi zaw ta hi ve. Inn lamah pen tuition kah nading sum haksa, nu le pa nong thauh pan zo lo. Hih lamte pen sang a kithauh pan hi loin a sang kah dingten lai na uk peuh leh a lulua sum le pai a lem hi lel ahi ve. A yangin a lai uk lo ih cianga i vision tampi, i mailam ding tampi kigel thei lo. Tua ahih manin tuni khangnote hun ahih manin ah khangnote lakah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni in ah i vision zong neih ding thupi. Tua ciang i mailam kalsuan zia ding tun US bang pen bang om hiam cih leh a sum tam theithei nasep kisam loin na uk theihtheih nasep kisam ahi ve. Tun ei Kawlngam khawngah a sum tam lut theithei kisam hi ve. Tua pen i lunglut hi ta kei le sum tam lut lel ding phamawh lo. Kawlngam pen ai hi lam pen tua hi lo. Na uk khat, na uk lai sum tawm tamin ngen loin na uk lai-ah pai theih ding thupi. Mate i uk lai khat hi peuh leh tuni in ah US ah nakpi takin a thupi hi. Tua ahih manin ah tuni pawlpi sungah khangno i cih pen mailamah i makai ding pawlpi sungah nidangin ah ka inntek pastor pan bang ci hiam cih leh Kawlngam thu ko bang hi leh sangah district khat ah tua hih computer bang pen sangah free a zangsak uh ahi ve. A yang ei miten ci, Kawlngam miten computer zat le game om maimai tua ciang bek thei ci ahi ve. A yang Mangkangten computer khoih le amau tua cyber security khawng tua computer pa sinsin hi ci. Tu laitak bang na pawlpi sungah khangnote pilna nei 10 om peuh leh kum khatin a huan nguai dollar teng 2 teng 3 ngah peuh leh nang patau om lo hi ing ci ahi ve. A tua bang hang teng 1 teng 2 ngah thei ding hiam ka cih leh ken pen Blue Cross Blue Shield ah ka semin kum khatin ka huan nguai teng 4 hi ci. Tua teng 4 a ngah theih nadingin tu laitak computer free a i ah khazai zum ah sang a kisinsak hi. Tuate amau na sin hen lai peuh le nasep tam lua hi ci. Tua hi ciah aw, en pen a computer hih theih ciang khawng na mu in ah tua bang sen na mu lo e maw? Tua computer tawh nasem i cih khawng tua hi in ah, tua bangin ah ka siapan tha ngen teh nakpi takin ah tha ngah khangnote. Khangnote in bek lo tun kei bang ka sang kah nopna lungsim bang pai kei ve. Nidanga sang zom ding ka cin ka lungsim in zo nawn lo e. A yang tun pen sang zom kei leng i kum lah paipai a hun la bei veve. Ahih teh sang i zop, ka zop theih ding leh ci-in ah kei bang tun sang GED bang leh kah ka hi ve US ah. Tua hi ciah nung March kha GED man, tua hi in ah ka ngen nopna bang om hiam cih leh US ah pen i khangno laitakah i sin zawhzah, i hih zawhzah, i phut zawhzah, i phut ding nakpi takin a thupi hi cih tuni in ah thu masa in ah khangno hun ei man ngen nuam hang. Tuni khangno hihna sungah ken thupi ka sak tuni in ah gen nuam ing. I khangno laitakin bang thupi hiam cih leh nambat khatna lawm thupi hi. Mete Lai Siangtho Paunak 18:24na, lawm pawlkhatte sauvei kimang lo a, lawm pawlkhatte sanggam sangin kipzaw hi. Lawm pawlkhatte pen sauvei kimang lo, a yang lawm pawlkhatte sanggam sang kipzaw hi ci. Tuni khangnona sungah lawm hoih i kisap mah bangin ah mi a dingah lawm hoih hih theih ding zong thupi hi. Psychology, kei bang psychology tama hi in ah, psychology zah in ah lawm nei thei lo i cih pen 80% pen man lo hi ci. Mi tawh kithuah thei lo, amau bek tang ut, amau bek khan sung kikalhcip nuam, pusuak ngei lo, mi tawh kithuah thei lo i cih pen 90% bang a ngaihsutna uh a man lo na hi zaw hi ci. Ahi hang tuni-in ah khangno ah khantohna i et teh, tu laitak kei bang ka et teh, nidang ka sang kah lai-in ah India, amau bel Paite, saklamte, unaute ang ci-in ah en zong amau unaute mah ci zel in, sang ka kah lai-in ah khatvei kitawng dektak ka hi ve. No unau saklamte pen India nong pai na, na Mangpau theihnopna bek uh hi ang ci ahi ve. Na Mangpau theihnop man uh, Pasian nasem nuam zong hi lo ci-in ah. Ahi hang tun tua le tu kikal ka tuattuat teh bang om hiam cih leh, bangzah ta in Pasian nasem ken zu khamin vaksuk vakto in om ta leh, tulai refugee hong om teh leitung bup ah social office ahi zong koikoi ah office len teng pen a sang, a saklam sang kah zaw deuh teng mah na hi cih ken mu ka hi ve. Tulaitak i Zomi sungah nasem ahi kei zong NGO ah nasem lianpipi khawng ka kan ka theih teh a sang kah teng mah bangzah ta na Pasian nasem kei hong tua teng mah, mate a nunungte zukham pipi a, ahih kei leh haksa pipi a nasem te khawng a nunungte Pasian in na zang veve, Pasian zatna mah na om veve, na val thong tuan lo mate. Tua hi teh khangnote tungah tuni-in ah lawm hoih mite tawh i kithuahna thupi hi. Malaysia khawng zong na i sep teh i nasep zonna pen lawmte tung ahi ve. Tun US ah zong lawmte tung mah hi ei. Company khawng zong maw, i lawmte in ah tun nasepna bangah i lawmte khat in office a sem ding, tua bang, tua bang nasep om vaw, tua ci vaw ci i lawmte tung mah pak i thei. Tua hi ciah mi a ding a lawm i hih theih ding nakpi tak thupi, Topan thupha hong pia ta hen. Mi tawh na kipawl theih kei leh kei a man lo hi ngei cih tuni khangnote in ngaihsun thei zaw ding. Tua hi ciangah i khangno a mi tawh i kithuahna ah nop i sakna khempeuh i bansuan ah i nuntaknate sung a nuam pen na hi ta ahi ve. Tua hi teh khangno sungah lawm i kisap mah bang lawm hoih i teel theih ding thupi, Topan thupha hong pia ta hen. Kei khua ka om lai-a ka ute in ah ka lawmte zu ne vive ahih ciangah vak leng zu ne ken aw hi den, kei nunungte za dah e, i heh suak mai e. Ahi hang tun ka ngaihsutsut teh i tate khawng maw tai ding hi ken, hilhhilh ding mah thupi ei nguai. Kei bang ia Sungsung nu amah nungak lai cianga Kawl ka tai mau a khua ka lawmte teng la zu buai cianga zu ne ken, zanvak ten kizang khial mahmah e. Christmas te zanvak maw, tua gual kha di kungte a keute pen zanvakte mi lasa hah, zanvak lasa ziahziah en pen tua gual kha di kungte tumtan ciltelin bil khua koih depin zanvak kawma tep kei e. Tua khong ka ngaihsut teh i piatsina a kipatna na hi ahi ve. Tua pen kua tung pang pai hiam cih i lawmte tung mah pai thei ahi ve. Tun tan seih tan ngiat khua zate khaini muam i cih zong ei duh a muam hi ngei lo. I lawmte tung mah pa pai ahi ve. Tua hi teh lawm hoihte mate tuni a kip zaw hi. I nu i pa i sanggamte sang i lawm hoihte hanga zong kikhangto zaw hi ei. I lawm hoihte hangin a zong i mai pawlkhat bang mate lawm hoihte tunga Pasian in hong zangin nang bangmah lopi ding khat pen na lawm hoihte tunga nang mi khat suak thei miau. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Mi khat i tungah ei mi khat ah i din theih leh ei hanga mi khat zong mi i tungah a din theih dinga lawm i hih ding zong nakpi tak thupi sa in. Tua hanga lawm i cih inah lawm hoih a manphatna, lawm hoih inah i khasiat nading khawng hong pau ngei lo, ki-it i cia maw. Sang bang i kah laitak i lawmten sunsiah khawng kipua kei e. Amau a kineksak en zong amau a nek a hang bang ki-it hi ve. Tua hi cianga lawm hoih khangnona sungah thupi. Tulai US bangah lawm hoih diakdiak thupi sa ing kei bang. Bang hang hiam cih leh tun hiah i khantoh laitak ding, tulaitak i khangnona munah a sia lamah zong manlang, a hoih lamah a haksat hang mate, tua pen i lawmte tung mah pan hong pai hi. Nu le paten zong lawm hoih mah tuninah teelpih dinga lawm hoihte mah tawh kithuahsak ding nakpi takinah thupi hi. Tua hi menah i khangnona nambat khatna lawm hoih i kithuahpih ding thupi hi. Lawm hoih na kithuahna sungah Paunak lian 13 a neu 10 in mipil tawh kikhawl lecin na pil dinga, mihai tawh kikhawl lecin gimna na thuak ding hi ci. Tua hi teh lawm hoih banah mipil micimte mah tawh tuni khangnote kithuah theih ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi teh i mailam ding zong ei i pil zawh zon zawh i sam hang lawmte tungah zong nakpi tak muh kinga hi. Tulaitak inn lamah ci ni a, ko i tungsiah khawng pen en leng tan 10 ong zo lo i cih pen a taktak amau a hai hi peuhmah lo. A pil lua in bang hanga ong zo lo hiam cih leh Lawm le ngual tawh nopsakna hanga tan 10 a kikiah hi lel ahi ve. Amau a tan 10 a phula hi kei lo. Tua hi ciah lawm hoih mipil tawh zong kithuah ding nakpi takin ah thupi sa ing. I khangno laitakin ah a nihna bang thupi sa ka hiam cih leh, Efesa lian 5 a neu 16na ah, tu hun pen ci hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh a hoih lamin zang un. Tu laitak bang la leitung ci le sa hun hoih lo ahi ve. Sang naupangte bang hi le paulap di tam e. Ei bang inn lam a sang hi kah lai-a pen bang, kei bang bang ci ka hiam cih leh, tua Lotla zi nih, January ni 4 ni cihte pawl, ni 5 ni khawng bang tawh kituak din, Sani Nipi le i sang kah laitak kinuam mahmah hi ve. I hih nop tam e maw, ei pasal no pawl bang hi le i vak phek nop hun laitak. Ahi cia tua dan hong kilunggulh e. Tun US bangah homestay hi mawk ahih cianga naupangte banga dinga tampi tak a khuanzi tam ahi ve. Ahi hang tuni-in ah i hun hoih, hun sia sungah hun hoih lamah i zat theih kei leh ei a sia hi zaw ta hi ve. Ahi na, tua hi teh hun sia sungah hun hoih lamah en tua a sia pen a hoih lamah i kaih theih dingin ah tuni khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Lai bang i et thadah, ei lam bang hi le lai en ci huat thuh simsim pawlkhat ahi na. A diaka zang sungah ko kham lama ten bel huat thuh khong thei se lo e. Zang sunga ten bel huat thuh khong thei in ah, a lai en kinehna sungah huat thuh bek koih ci ahi ve maw. Tun USA te khong bang hiam cih leh computer sawksawk in game peuh na om maimai hi lel ahi ve. Tuni US education bang pen kei bang ka ngaihsutna, i Kawlngam bang sang sia zaw a um ka hi ve. Tanlangte online tawh lai hilh ve, minute 1 zong ngaih zawh loh dipi, hi thei lo di ven. A tanlang ngen lo ia, high school te zong mate, online class minute 2 minute 3 bai kiong, class 1 minute nai 1 ahi zong, nai 1 a full ia minute 20, 30 val thu ngai zo lo dingin bang ngen nuam ka hiam cih leh, a hun sia kawmkal ah ei a sia dih a kipan lama i paikhak loh ding nakpi tak thupi. Mate tuni khangnoten telsiam dih Topan thupha hong pia ta hen. Hun sia kawmkal ah tua a sia mah a hoih lama a zek, a hoih lama a la, a hoih lama a zang, a hoih lama a bulh a, a vaihawmte mi hampha hi. Ei khangno laitak tuni-in ah hun hoih pen, mate hun hoih lo hun sungah, tuni-in ah hun siate sungah i hun neih khempeuh a hoih lamin ah tuni-in ah a zang siam dingin ah khangnote thakin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in a thumna sungah, i khangnona sungah, i khangno laitakin ah kampau thupi sa ing ei. Pianthakna i cih pen ken nidangin ah ka pawlpite kha sia aw, pianthakna ahih kei leh gupngah kitel leh kikhelna pen kithuah lo cih pen hoih hi zo sa kei veng aw ci ahi ve. Ken bang ci ka hiam cih leh gupngah kikhel hong piangthak suk piangthak to bel i kam piangthak thei hi, a yang i nuntakna piangthak lo thei lel hi ci ka hi ve. A toma, a yang tuni khangnote hunah ka gen nopna, khangno sungah i siatna zong lawm hoih lo tung pah i ngah kampau hi den ahi ve. Khangno ngen lo zong meh a nu le pate Malaysia tung bang i a na theih cil mete pau hoih lo teng hi pah hi ve. Maw, hong hilh ten zong pau hoih lo teng hilh pah. Ei zong i company khawh Kawlpau a i pau hilh teng a hoih lo teng hi pah hi ve, nga lu ma ta cih dan maw. A hoih lo teng mah kihilh hi ve. Ahi cia tuni khangnote lakah kampau zong nakpi takin ah thupi sa ing. Ka sangkah lai-in ka siapipa in ah ko Kawlngam pan li le nga pen pau thei lo, Mangpau thei lo. Bang ci hiam cih leh mipil i cih pen a thei lote i a theih nadinga a pau thei, tuate mipil hi ci ahi ve. Ka ngaihsutte mansa lua ing. Tun Mangte khawng maw, zum khawng va pai in ah hong kin nuam kei vang lak le na Mangpau na siam tawp hang bang ngen na hiang thei kong ei ci ziau ahi ve. A yang mipil ten ngen ngen napi in a tel kei hang hong ngai tektek in amau i deihna khat a na khiakhia thei lel ahi ve. Tua hi cia kampau thupi hi. Mi tawh tuni khangnote, nu le pate lakah zong innkuan bangkua sungah kampau thupi. Tulaitak khangnote lakah i zat tangzang pen kampau hoih lo pen a masa penpen mete. Lawm le gual tawh i kithuahna zong kampau hoih lo. Bang hanga tua kampau hoih lo i khangno laitak kidawm ding hiam cih leh, i khangno a kampau hoih lote zong a mailam ah khuasuak thei tuan lo hi ei. Tua hi teh kampau mah zong kidop ding. Tun i kampauna tunga i Khristian hihna, Pasian i upna, mate tuni-in ah i pianthakna a na kilangna hi ahi ve. Tun kei bang ci den, kei Paul uh pen nidanga mi that ahi ve. A yang Damascus ah Pasian Kha Siangtho a khel teh amah va pai in ah Pasian thu va ngen ta. Tua leh mi na muh teh nidanga Pasian a gensia, Pasian thu umte a that ding pa hi lo maw ci-in bang a thungen bang ngai lo phial ahi ve. Ahi hang amah pen Kha Siangtho na zang lua ta ahih cianga Jesu pen Khrist hi ci a gen a siam tawh semsem hi ci ahi ve. A nunungte min nidanga Pasian thu um mite a that pa hi hang tun a kam pana man tawh a thah Pasian vangliatna pulak lak ahih cianga a pulakna mite i zakah Pasian thu kha in na sem mi tampi a pianthak zawk hang amah a kam pana Pasian thu ama i gumpa honpa in ah aman va pulak thei zaw ahih teh a zate sangah amah a pulakpa mi hampha hi zaw ahi ve. Tua ciah kampau hoih i cih khawng zongin mi nuntakna khel thei hi cih mate tuni-in ah khangnote zong tuni a za ngai Topan thupha hong pia ta hen. I kampau pen thupi hi. Lai Siangtho ah i pau khat hong tangtun teh sia le pha le i san loh phamawh hi ci ahi ve. Ahi hang kei bangbang ci ka hiam cih kampau in mi damsak mawk ei na ci vua. Tua ahih teh tuni Pasian tanu tapa hing ci-a bangzah tan thungen i hat a an i tang zongin i kampau khawng i kikhel theih kei leh khiatna nei tuan lo ahi ve. Tua ahih cianga i nuntakna sungah, i Christian life sungah tuni-in ah i kampau ngaihsut a pau ding thupi zaw a, mi ta dinga nuntakna kam i pau ding tuni khangno sungah thupi zaw hi. Kampau hoih lo pen kilawh baih mahmah in, kampau hoih pen kilawh hak mahmah hi ve. Tua ahih teh mate tuni khelhna i neih leh zong, ahih kei leh deihna i neih leh zong, ei bang pen Mangte tawh i kithuah teh kibang ei a kithusiam khol lo ve. Sorry cih ding khawng zong haksa ken ka nei ve. Mate, ei mi khawng phadiak diak pen maw, ei le ei zong maisak uh kicih ding haksa pong e, a bang hiam mate, a yang Mangte khawng tawh kithuah leng maisak uh tua ka ci hong ci pong leh i maisak ma i zak bek zong i lungnuam ziau le lai ve na ci vua. Hehna kila lo, a hang bang kampau hi le lai ve. A yang Lai Siangtho in ah a kilawm lo kampauna, mate Efesa lian 5 neu 4 ah a kilawm lo kampauna le ciamnuih hoih lote, lo cihte zang nawn kei unla, Pasian tungah lungdam kohna tawh kam na pau zaw un. Bang hang hiam cih leh Paul in Efesa-te pen nidanga dawi bia kau bia, Pasian a um lo mite teh, tun Pasian um na hih teh na kampau nangawnah ciamnuih hoih lo na zang ken, tuate pen Pasian thu um lo mite nuntakna hi. Nang Pasian gumpa honpa sang khat in ah Pasian minthan nadingin tuni tua kampau hoih lote pan a hoih lamin ah na pau in, mite phattuam nadingin na pau in a ci zaw hi ve. Tua hi teh Kolose lian 4 a neu 6-na bang ci hiam cih leh, kam na pau uh ciangin ci, kam na pau ciang, mate, mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau un. Tua hi leh na kholhpih uh mite khempeuh adingin phattuamna a nei kam a pau na hi ding uh hi. Tua hi teh kampauna nakpi tak thupi hi. Tua kampauna zong tu laitak i khangnona sungah ka cih mah bangin kammal hoih lo i theih zong i khangno laitak kua tung pan, i lawmte tung mah pan ahi ve. Tua hi cianga tuni i lawmte tung pan kamsia hoih lo i theih leh ei tung pan i lawmte in kampau hoih a theih ding tuni-in ah Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Hih munah phattuamna, Lai Siangtho in ah tua kha ngahte khawng ahi zong, gift khawng a genna, edification, mate, pawlpi phattuam nading in ah tuni na zang un ci. Tuni hih phattuamna bangah ka ette bang thupi sa ka hiam cih leh phattuamna, edification bang, edify, mate, Mangpau a edit le fy a kigawm hi in ah, edit cianga house ci ahi ve, inn. Fy cianga construction cin a lam ei bang hi leh sauhlohzi. Sauhlohzi le inn ngawm leng bang piang hiam cih leh kilam cihna ahi ve. Tua hi ciah kampau hoih pau lecin nang zong kilam, mi zong kilam. Tua hi ciangah na tapidaw nuntakna sungah Pasian tanu tapa gupngah na kitelna, na kampauna pan mi a lamkam na pau in a ci ahi ve. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Mate, tua hi teh nupa kal ah zong, innkuan bangkua sungah zong, pawlpi sungah zong, i ute tungah, i siate tungah, i lawm i gualte tungah kam i pau ciang pau ding kilawm le pau loh ding kilawm om ahi ve. Tuate zong i khangnona mah ah tuate tuni kisittel a, kam i paute zong mate mite phattuam nading, ei a paute a dingin a zong tuni-in ah a phattuamna piang ding kam na pau un ci. Tua manin ah khangno i hih laitakin ah a tawpna ah bang gen nuam ka hiam cih leh Efesa lian 5 neu 10 ah, bang tengin Topa lungkimsak ahi hiam ci-in kan un ci ei. Tulai i Khristian nuntakna ah bang tengin ah Topa lungkimsak hiam cih tuni i khangnona mun mah ah a kan zo dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I Topa lungdamsak ding nuntakna i a kilehngat pen ei ci le sa deihna hi. Tua hi manin ah tuni-in ah kampau sia hi zongin, hun sia zatna hi zongin, lawm hoih lote tawh i kithuahna sungah tuni-in ah i nu i pa, eimau mahmah nangawn zong khat veivei i lungkim zo lo ahi. Bang hang hiam cih leh hih pen sia hi cih en zong thei gige. i theihsiatna mah ei zong kikhel zo tuan lo ve. Tua hi cianga tuni Pasian kammal inah bangtengin Topa lungdamsak hiam mate, Philippi a lian 4 a neu 8na, sanggamte aw ci, a tawpna ah ka hong gennop thu inah a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. A hoih le a phattak thute tawh i lungsim maw? Mihing ci i lungsim a thupi ahi ve. Tuninah na khat peuhpeuh a sia hi zong, hoih lohnate hi zong i lungsim, hoihnate zong i lungsim. Tua hi teh, tua i lungsimte sungah a nungta, mate, i lungsimte tawh i ngaihsutna, i sep i bawl ding, i mailam ding, i kalsuan, i gelna khempeuh ah Topa i deihna, Topa i lungkim nadinga tuni-a ma a pang khangno i hih ngiat nadinah Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi teh tuni na lungsimte uh a hoihnate tawh kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a phattakhuai thute ahi hi. Tuni khangno hun sungah bang gen nuam ka hiam cileh, khangno sungah tua dana khangno biakpiakna, lasin, khangno min tawh kithuahkhopna cih khawng zong pawlpi sungah tua lungsim hoih mite mah tawh mapangin kithuah leng i khangnona ah biakinn zong kilunggulh zaw deuh mah hi ei. Na ci vua. Tuni kikhop nei ve cinah i khangnoten nidang kei bang khua ka om teh, ko bang pen lawki pana tapidaw a kisuak hinah a nop lohna khatah lawki pana tapidaw i suah teh mihing i cih i maizumna le i tualtan theih lohna khat a om pong ahi ve. Bang hang hiam cih ei mai ngaltak nai lo maw? Tua laitakah i lawmten lawmpai uh va kikhawm nei, tuni khangno hun hi ei. Tuni khangno hun hi ei nang, mate tuni chairman sem o, ling kinkin ma chairman a kisem ahi ve. Siate bel thei kei bang saklam ka sang kah lai-a, 2001 Mangpau pau thei nai lo, thu ngen ding hi pah phot, bang cih ding zan ki-mu lo hi pah hi ve, i lungkham luai cia maw? Lawmte kiang atsakin ci, hih dan ma chapel kinei, thu ngen ni ei cinah en i laidal phen ciauciau in simsuk, tua tawh thu kingen, tua banga kipat ta. Tun khangnote pen tua bangma ling kinkina pattahna tawh i khantohna mah tuni tuate khawng mah Topa na lungkim hi vaw, na ci vua. Tua hi cianga tuni siam lo pipi khawng mah i khangno hun laitaka la khawng i sak pen Topa na lungkim hi ei. I siam piante bang ei a, na siamna in hong sasak ahih ciang Topa phatna in nawn lo, pawlpi sungah ka ngen den tua hi ve, na ci vua. Phatna khawng pen i siamna tawh i kalsuan teh tun ei pawlpi sung diakdiak bang pen i buaina tamzaw tua hi ve. Tun gentehna music tum thei bang ko bang phoih nih phoih thum kipha hi ve. Kitumsak a yanga nai 10 hun kipan leng nai 10 le langa drum tumte khat tung nai lo. Ahih ciang tua bang liailuai a i pai takteh biakpiakna pen nipi tanna suak e, kha nasepna suak ngei lo. Tua hi ciah Pasian in i siam hong na deih loin Pasian a lungkim nadinga i hihna bangbanga i khangnona i kipiak pen Topa lungdam hi ci. Amen. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Bangzah tan lau in khial inah na hih theihna na suan sang, tua na hih theih lo na lau kenken mah na suan pen Pasian na zahtakna hi zaw ei. Tua mah na khantohna hi pah ahi ve. Amen. Mate tua mah in hong domto ahi ve. Tua dih na Topan thupha hong pia ta hen. Mate khangnote i cih pen tua mah tawh kipat ta mate ka theihkhial kei le Sia Do Kham bang pen Korea sang kah lai ciam hih dana thunget at thu ngen ni a cih le lawmten tua a mitsih kal a lai na dawh simsak ci. Lawmpa a hah le a lai om lo ta. Ai cia thu ngen ni ci tai cia la ngen thei lo ai cianga hong pe meng ve ua ci. Ci hi ci. Tua mah tawh khangto dan ahi ve. Ai cianga tuninah i khangnona ia siaten tua ci vo, tua ci vo cih le i hih theih zahzah i kipiakna inah tunin nanga kipan pawlpi hong khangtosakin tua pawlpi khantohna pen Pasian lungdamna mahmah hi ei. Tua dih Topan thupha hong pia ta hen. Mate, tua hi teh i khangnona mah tuni thupi sak ding thupi hi. Khangno hun lai inah i hih ding i gelna zah sangin a tamzaw kihih zo. I khangno laitakinah i thatanga kipan i cidamna in zong tuninah kipia zozaw hi. Tua hi manin tuninah pawlpi a bulumsak, pawlpi a picingsak, pawlpi khathang thahatsak pen khangnote tungah kinga zaw hi. Tua dinah tuni khangno mate ZCC Columbus khangnote thakinah Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi manin tuni khangnona ah lawm hoih kisam hi. Mate lawm manpha kisam. Tua mah bangin ah ei zong mi a dih a manpha i theih ding thupi. A nihna i khangnona ah hun hoih lo hun sungah hun hoihte a hoih lama zang thei ding. Gentehna in tu laitak bang hun hoih lo hun biakpiakna nidangte biakinn hong kikalhna mel kithei lo maw? Ken nidang inah hun ka zat tate ka pawlpi vau kilena thu ngetpih den kai ve. Tun pen biakinn kikhop theih lohte a tamzaw in hopihte sia, tua i kilet khawnga thu i nget thupi tak ei hita bangci kilakik thei nawn lo hi le lai ve. I ut ham aw? Tua cianginah i khangno laitak tuni i kampaute hoihtaka kidawm ding mete. Topa lungdamsak nuntakna khangno i hih ding. Tua i menanah khangno a manpha i hih nading le pawlpi a ding, Pasian a ding le innsung a dinginah tuni a thakinah Topan thupha hong pia ta hen. Tua i menah tuni Jonathan le David bang ka tawpna ding gentehna ngen ni. Jonathan inah David pen a it mahmahna, David tuucing hi le lai ve. Ama i dinmun tuucing. Jonathan pen kumpipa tapa ahi ve. David in Jonathan it loin Jonathan in David it ahi ve. Jonathan David a itna hang a si ding David pen a nuntakna a pa khut sung Saul kumpi sung pan honkhia ahi ve. Tua hi ciah lawm hoih i khangnona ah tuni takinah mi a dinga lawm hoih i cih bang hiam cihleh i nu i pa i sanggamte sangin a kimangzaw lawm pen bang hang hiam cihleh i nuntaknate sungah ei a ding mi khat dinmun i suahna ah mete hong manphasak, hong tawisang lawm hoih ei, ei zong mi a tawisang dinginah tuni Topan thupha hong pia ta hen.